Ntawm no kuv yuav los tham txog ib zaj neej neeg. Txoj neej neeg no yog mus yos hav zoov es tsov rov qab. Tej zaum kuv yuav muab ob zaj coj los tham ua ke rau hauv no, tab sis kuv yuav muab tham kom luv luv xwb, kom nej thiaj li tsis laj mloog, es sawv daws sib cog mloog mus na. Txoj dab neeg ntawm no yog tshwm sim nyob rau teb chaws Amelikas no xwb, tsis yog teb chaws Nplog na. Kuv nco hais tias tshwm sim rau xyoo 2005 2006 no xwb os. Nyob muaj ib hnub, muaj ob niam txiv, kuv yuav tsis hais nkawd npe. Ob niam txiv no nkawd txawm mus yos hav zoov txog rau lub caij uas qhib tua tsiaj tua nas tua noog lawm, ces nkawd txawm mus yos hav zoov mus tua nas. Tus niam tsuas yog nrog tus txiv ua luag, ua tus txiv luag xwb, vim tej laus hais tias xav noj kheej ces yog zaum no ntag. Tsis yaum tej kwv tej tij tej phooj ywg nrog yus mus, kom muaj coob tus nqa phom, ho yus ob me niam txiv mus xwb, ces poj niam lawv qab yus ua ntej. Tus txiv neej no nws nqa ib rab phom thiab nws nqa ib rab yaj phom sia ntawm duav. Nkawd ob niam txiv no txawm mus yos nas. Nkawd nyuam qhuav mus rau tom hav zoov lawm tsis ntev, mus dhau ib lub roob xwb, pom zoj ib tug nas, tua kiag tau tus nas ntawd, muab rau tus niam ev hauv tus niam lub hnab, tso tus niam lawv qab. Nkawd txawm mus, mus ib chim zoj, ua cas tus niam cia li muaj ntsis tsaug zog lawm ntag las. Tus niam tsaug zog nruj nris. Tus txiv hais rau tus niam hais tias, Koj niam, ua cas es koj pheej tsis maj li, tsam koj raws tsis tau kuv os? Leej niam teb hais tias, Koj txiv, ua cas es kuv pheej tsaug tsaug zog li na? Tus txiv teb hais tias, Koj niam, ntshe yog wb tuaj ntxov ntxov es koj tsis tau dab ntub xwb os, av tsij maj nrawm nroos raws kuv tsam koj tsis pom kuv qab os. Nkawd txawm mus zoj ib me chim txog ntua ib qho chaw zoo so. Sab pem toj muaj ib lub pob zeb, qhov ntawd zoo so lawm, ces nkawd txawm mus txog ntawd. Leej niam hais tias, Koj txiv, wb so ib pliag tso, kuv tsaug zog dhau lawm. Ua cas lub sij hawm ntawd zoo nkaus li tus txiv kuj muaj ntsis tsaug zog lawm thiab ne. Txawm xav hais tias, Ab, ntshe yog wb tuaj ntxov hwv es ntshe tsis tau dab ntub. Yog li ces qhov no nqha nqha thiab dav dav es wb so ntawm lub niag hauv paus ntoo no. Nkawd txawm los so ntawm lub hauv paus ntoo ntawd ua cas tus niam cia li tsaug zog kiag lawm. Lub sij hawm no leej txiv los qhov muag kuj cia li tawv tawv lawm thiab. Tus txiv nkawd hnov ib tug noog quaj los xyov yog tus tsov quaj li lauj, quaj tias, Qhuj qhuj, qhuj qhuj no. Ces leej txiv mam li xam ncig lees mus rau saum lub pob zeb, ua cas tus niag tsov mas loj tsis loj txaij nraug zees, twb pliab li tus miv uas thaum miv pom nas es miv pib pliab ntawd lawm ntag rau nkawd lawm. Thaum no tus txiv cia li rho loo rab yaj phom ntawm duav coj los tua phooj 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 tag nrho ib xav xaws mus xwb. Ces tus niam mam li tsim dheev ces niag tsov teb plhaw dua ntais sab pob zeb tod lawm. Thaum ntawd xyov tus txiv cov mos txwv puas raug tus tsov los tsis raug, ntshe lam tua hem xwb. Ces tus niam thiaj hais tias, Koj txiv, koj tua dab tsi na? Phom huab yuaj los? Koj niam, tsis yog phom huab yuaj, tsuag tsuag ceev me ntsis, tsam ib chim ces koj raws tsis tau kuv lawm yog nqaij pom. Thaum no tus niam dab ntub ploj ntais, nkawd thiaj khiav, khiav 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 los, cia li rov qab los tshwm nram tsheb ces nkawd cia li los tsev lawm. Zaj no ces kuv muab tham los xaus li no xwb na, ces kuv mus tham ib zaj tauj thiab. Zaj tom ntej no los kuj yog mus yos hav zoov dais raws tib yam nkaus no na, yog teb chaws Amelikas no tib yam os, tsis yog uas Lam Xev na. Cov neeg uas tam sim no kuv tham ob zaj dab neeg no tseem nyob teb chaws Amelikas no, tiam sis kuv tsis xav tuav lawv lub npe na. Zaj tom ntej no muaj ob peb tug kwv tij, lawv txawm mus yos hav zoov tua nas tib yam nkaus. Lawv mus yos mus txog chaw, ces mus nres tau tsheb, ces txawm sib faib chaw hais tias, koj mus qhov no kuv mus qhov no, npaum li no moo peb mam rov qab los. Lub sij hawm ntawd tsis tau muaj cov walkie-talkie, ces nqa tsis tau walkie-talkie li thiab, ces sawv daws cia li nyias mus nyias lawm. Tus tij laug no nws mus dhau ob lub roob, tsis muaj nas los yog, tua tau ob tug nas xwb. Ces hmoov los kuj zoo kawg thiab no na. Thaum nws mus no, ces nws nqa rab phom npaws 12 nkej. Ces peb nyob teb chaws no mas muaj qee lub lav mas yog hais tias koj tsis muaj pib dais ces koj nqa tsis tau phom tua dais, nqa tsis tau phom loj, koj tsis muaj pib muas lwj koj nqa tsis tau phom loj tua muas lwj no na. Yog koj tua nas ces koj tsuas nqa tau phom tua nas xwb no. Ces nws hais tias, o, nqa tsis tau phom loj ces nrhiav tau paj kauj ib lub nyuag mos txwv rau lub nyuag suab no na. Nws txawm muab lub mos txwv ntawd qhib pem hau, ces nws tso peb lub suab qe mees rau hauv no na. Ces rov qab muab foob rau, ces lub mos txwv no mas nws ntsaws nws ib sab hnab tsho. Ces nws txawm muaj qhov faj li no lawm, ces nws thiaj npaj tau li no. Ces nws mus dhau ob lub roob nws tua tau ob tug nas xwb. Ua cas nplooj qhua mas nkig nkig nrov nrov, nws pheej mus zoo nkaus ib tug dab tsi pheej lawv nws qab no na. Nws pheej mus zoo nkaus ib tug dab tsi pheej lawv nws qab, nws nres, tus tod nres lawm thiab. Nws thiaj li xav tias, yog dab tsi tiag tiag, muaj dab tsi lawv kuv qab tiag tiag na. Nws thiaj mus ceev ceev nres kiag mloog, ua cas tus tod los rig tsuag rig tsuag raws nws qab thiab tiag no na. Ces nws thiaj hais tias, o, npaj no muaj ib tug tsiaj raws kuv qab lawm na, tsis pom li xyov yog tsiaj dab tsi raws kuv qab lawm tiag tiag npaj no. Muab kiag lub mos txwv tua nas hauv rab phom dam kiag tawm, nruab kiag lub suab loj loj ntawd rau ntag. Nruab kiag lub suab uas nws paj kauj ntawd rau hauv rab phom, ces mus txog ib qho nqha tsawv, ces nws thiaj mus ceev ceev qhov ntawd mus txog ntua rau tom ib tug ntoo loj, ces nws mus nres nkaus rau ntawm tus ntoo loj nraim kiag ntawd. Qhov chaw ntawd mas zoo lawm na, nraim kiag ntawd ces nws maj mam ntsia tom nws qub qab ces tawm plaws tod los ntag yog teb tug dais loj li loj, yog cov dais daj uas lawv tias yog dais nees na, dais liab no na, loj li loj tod los xwb ces xawb khuj khuav lawv nws qab tsuj ruam sib nrhav los mus ntag lauj. Ces lub sij hawm no mas nws nraim lawm ces seem cua lawm thiab. Ces tus dais ntawd xav hais tias tej zaum nws mus deb lawm es maj mam taug qab, es ntshe mus txog chaw zoo tom ces dais mam li tom nws los ua cas no. Ces nws thiaj nraim zoo zoo ntawm tus ntoo ces tus dais ntawd thiaj los ze na, hais li nws hais os. Txog thaum nws xuas rab phom npaws ntawd tua tuag ces los ze heev na. Nws tos npaj rab phom npaws ntawd teem nkaus ntawm tus ib sab ntoo mus ntag ces Tus dais ntawd los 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 tshuav kiag ob peb dag ntawm nws rab ntsis phom xwb no ne. Ces nws thiaj rau ntua nruab tsov teb, rov twg tag nrho ho hnov thim thawv ua nws yus xub pwg mas thaws tho tag nrho ces niag dais quaj tib suab awb no lem fias khiav kiag ob dag xwb ces niag dais cia li maj mam lawm las, tsis mus ceev lawm lauj thaum ntawd. Ces nws maj mam xauj dais mus zoj ob peb ruam tom ntej dais cia li pw lawm. Nws nyob nyob thaum ntawd mas nws hais tias nws mas ntshai tag tag li, ib ce mas tshee tas tuag tag li na. Ces hnov lub plawv mas dhia toog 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 no xwb na lub sij hawm ntawd na. Ces nws thiaj li ua saib ib chim niag dais tuam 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 taw lawm, dais tuag tiag tiag lawm. Thiaj muab lub mos txwv ntawd dam tawm rov qab nruab ib lub rau. Ces nyob li ib xuab moos ntawd ntag na, ces dais yeej tsis nti li ces nws thiaj txiav tau ib rab pas mus tshum, ib sab tes tuav rab phom ib sab tes tuav rab pas mus tshum. Ces dais tuag lawm tiag tiag lauj. Ces niag tsov tom no nws muab yus raws deb ob peb lub roob los li no lawm, tsis muaj lais xees los muab nws hlais kiag ib thooj mus noj seb npau taws dhau lawm. Ces nws ev ib lub nyuag backpack, nws thiaj muab hlais kiag tau ib thooj tso kiag lub backpack ces ev los noj lawm li. Ces kuv zaj no mas los xaus li no na, ces kuv tham ob peb los rau peb sawv daws cov mus yos hav zoov. Muaj ib nrab mus yos hav zoov pheej tsaug tsaug zog na. Es sawv daws tau ceev faj txog tej yam zoo no na, teb chaws no muaj tsiaj phem ntau tsav ntau yam, muaj dais muaj tsov muaj hma, muaj ib co hma loj loj na, los tom neeg tib yam, cov hma zoo nkaus tus aub na, cov ntawd mas yog cov tsiv tshaj plaws na. Ces sawv daws tau ceev faj tej yam zoo no. Es yog thaum koj tsaug tsaug zog lawm, koj mus txog qhov chaw ntawd koj tsaug zog lawm, koj yuav tsum sawv xam ib ncig thoob plaws koj ntawd, ncab dua ncab ib ce, koj mus nres ib pliag thau dej haus. Mas koj mus yos hav zoov thaum koj mus mas koj tsis txhob tias mus nrawm nroos mus nrawm nroos li mus ua teb. Kuv pom ib txhia mus yos hav zoov mas lawv mus mas mus nrawm nroos li ua teb os, mas tsis yog mus li ntawd na, mus yos hav zoov os. Koj mus zoj ib ob dag mas tsis hais tua nas tua noog tua tsiaj loj, koj tsum mus li kuv hais no. Koj mus zoj ib ob dag mas koj yuav tsum nres kiag, txawm yog ib tug lawv koj qab los tus lawv qab ntawd yeej yuav tsum nres li os, yog koj nres lawm na. Ces koj yuav tsum xam nceb lees, xam ib ncig uas koj xam tau na, koj xam pom ntawd na, tag hauv av mus rau saum ntoo tib si na, xam tas li no tib si tsis muaj dab tsi tsis pom dab tsi lauj, ces koj mam mus tau na. Kev yos hav zoov koj tau mus yos li no. Qhov no kuv tham ob peb los li no rau nej xwb. Es uas ob zaj dab neeg kuv hais no mas tshwm sim nyob rau teb chaws no. Cov neeg uas ob zaj dab neeg kuv piav no tseem nyob, tam sim no yog kuv hais npe los tau tiam sis kuv tsis hais lawv npe. Es muab tham li no rau nej sawv daws, sawv daws kawm. Peb cov nyiam nyiam yos hav zoov los sawv daws tau kawm. Thiab ib qho yog qhov hais tias peb mus yos hav zoov mas kom peb txhob khuv khuv xim nyiaj na. Yog peb mus rau lub hav zoov no peb tsis paub hais tias lub hav zoov no loj los me, tsam peb rov los tsis tau lawm, nej txhob khuv khuv xim nyiaj. Kuv qhia nej, nej mus rau tom Home Depot los xij, nej mus rau cov lab lawv muag phom, muag khoom uas yos hav zoov ntawd los yeej muaj tib yam. Nej mus yuav lawv cov hlua uas tej pob hlua liab liab es Meskas khi khi rau tom tej hav zoov na. Cov hlua no tsis kim no, ib pob no ob peb nyuag dollar xwb, koj yuav tsum mus yuav li ob pob hlua no ntsaws koj lub hnab. Koj mus zoj ib chim deb zog ib lub tsev los deb li ib lub tsev lawm koj khi kiag ib txoj rau. Tiam sis neeg khi khi thiab os, koj yuav tsum cim koj cov hlua tias koj cov hlua zoo cas. Ces koj yuav tsum khi cov hlua li no rau. Ib chim thaum koj mus deb tau deb lawm, koj tsis pom qab lug qhov twg los lawm, koj koj rov qab los raws koj cov hluas mas koj thiaj tsis paub zoo na. Es peb cov Hmoob nyob teb chaws no muaj coob leej coob tus mus yos hav zoov poob zoo lawm. Ces kuv tham lub tswv yim no rau nej sawv daws, thiab tham ib qho ntxiv. Qhov tham ntxiv no yog qhov tham uas nej mus yos hav zoov lub caij ntuj no na, es nej yuav mus rauv taws, nej rauv taws tsis ciaj. Muaj coob leej ntau tus tau kawm kuv lub tswv yim no, tau uas kuv tau qhia lawv lawm na. Ces koj yuav tau npaj ib co uais tsheb na, nqa cov uais es koj hloov koj lub tsheb ntawd na, koj txhob pov tseg, koj nqa cov uais ntawd ib thawv uais. Yog koj muab ntim rau cov poom me ces koj tau nqa ob peb poom nrog koj. Thaum koj mus txog koj txiav tau cov taws ntawd ntub ntub dej los yog lub caij ntawd rauv taws tsis ciaj lawm ces koj tws ib nyuag qho tso hauv ces koj muab cov uais ntawd ywg rau na, ces koj mam rauv taws. Ces thaum koj rauv ces nws yuav txais cov uais hauv tuaj mus rau koj cov taws, ces thaum cig lawm ces nws tsis muaj qhov tuag lawm no na. Ho yog roj mas koj hliv roj rau mas nrov poog no tam sim ntawd xwb os, nws tsis kub mus ciaj ncaig li na, tsis kub mus es kom cov taws ntawd kub taus na. Ces qhov no yog ib qho kuv hais rau nej sawv daws kawm, es sawv daws uas khaws kuv cov lus no thiab. Kev yos hav zoov ces peb yuav tau sib qhia na. Kuv yog ib tug neeg yos hav zoov, kuv nyiam yos hav zoov heev na. Yog hais txog kev yos hav zoov mas kuv tuaj txog teb chaws Amelikas no ze 30 xyoo lawm na. Kuv twb yos hav zoov, kuv tuaj teb chaws Amelikas no tau ib xyoos nkaus xwb ces kuv yeej yos hav zoov los txog tav no txhua txhua xyoo li na. Ces kuv qhia lub tswv yim no rau nej ib tsoom Hmoob sawv daws. Nej leej twg ho tsis hnov los nej tuaj mloog kuv zaj dab neeg no, ces nej yuav kawm tau kuv ib co lus hauv no, kawm tau lub tswv yim coj mus siv. Tham ib qho ntxiv thiab, ib qho, koj yuav tau nqa ib lub plav tooj nrog koj no, los puas yog koj nqa ib lub moj vij nrog koj ntawm koj lub cev os. Thaum twg yog koj poob zoo lawm koj tau tshuab koj lub moj vij ntawd thiab, neeg thiaj hnov thiab. Koj tshuab koj lub plav tooj los nrov tib yam no na. Ces qhov no kuv tham li no los tso tseg li no rau nej sawv daws xwb, rau qhov lub sij hawm no kuv muab tham ntau ntau ces tej zaum nej yuav kawm tsis tau lawm, ces kuv tham li no xwb. Yog nej muaj lus noog dab tsi los nej sau ntawv rau hauv kuv daim uas movie no, kuv cov lus no, es kuv yuav teb rau nej, kuv qhia rau nej kom ntau tshaj no. Es zoo siab ntau, peb mam sib ntsib dua, muaj lus tsaug.